Tere! Täna on selline teistmoodi päev, et ma lähen juukseid värvima. Ja paljude jaoks on see võib-olla tavaline, sest paljud hakkavad juba väga noorelt oma juukseid värvima. Aga mina olen ainult teismelisena paar korda juuste värvimist proovinud. Ja alates sellest ajast on mul olnud täiesti loomulik juuste värv. Ja ütlen ausalt, et ma ei ole juuste värvimise patrioot. Aga tänaseks on siis selline plaan tehtud, et lähen juukserisse ja lasen juukseid värvida. Ja vaatame siis, mis välja tuleb. Juuksuris on nüüd käidud ja tulemus on selline. Käisin siis Tartus juuksur Pauliine juures, Marielli Lustuudios. Aitäh vaatamast!